דינסטאג ויקהל פקודי תשע"ח, ברוכים הבאים בשם השם בעיגון שיעור תורה, די גרויסע כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון ר' חיים שלמה מילער שליט"א ראש כולל דושינסקיא וויליאמסבורג רעדן וויכטיגע הלכות וועגן דיני פת עכו"ם, הרב מילער שליט"א. ברשות די חשוב'ע ציבור לומדי תורה החשובים, ובראשם די מנהל הרב בולד שליט"א, און עקסטער וויל איך אים ווינטשן ברבים א ברכת מזל טוב אויף די גרויסע חתונה פון נעכטן ביינאכט, און אנווינטשן אז די אייבערשטער זאל העלפן ער זאל זוכה זיין צו זען אסאך נחת ביי דעם פארפאלק און ביי אלע קינדער און אייניקלעך, און לאנגע געזונטע יארן קענען מזכה זיין את הרבים געזונטערהייט. אז מען גייט רעדן פון די ענין פון בישול עכו"ם, פת עכו"ם, האט עס באמת א שטיקל שייכות אביסל לעניינא דיומא, מיר שטייען מיר דאך יעצט געציילטע טעג נאך דעם הייליגן יום טוב פורים, און יעדער ווייסט דאך פון די גמרא, וואס די גמרא זאגט, מפני מה נתחייבו ישראל שבאותו הדור כליה, פארוואס איז געקומען דער שרעקליכע עונש, די גזירה פון המן? זאגט די גמרא, מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע, זיי האבן נהנה געווען פון די סעודה של אותו רשע. און אז מען קוקט אריין אין מדרש זעט מען אז מען רעדט נישט דארטן אז מען האט געגעבן ביי די סעודה נבילות און טריפות חס ושלום, ערליכע אידן געווען, מען האט געגעסן אלעס על טהרת הקודש אויפן שענסטן אופן וואס איז שייך מיט די בעסטע השגחה, נאר וואס דען, מען איז נכשל געווארן אין די איסור פון בישול עכו"ם, אין די איסור פון פת עכו"ם, וואס דאס איז איינע פון די גדרים און סייגים וואס א איד דארף האבן צווישן א איד און א גוי, און אז מען איז נכשל געווארן אין דעם, געב א קוק וואסערע ביטערע גזירה דאס האט געברענגט, די גזירת המן ואחשורוש, די ביטערע גזירה וואס איז געקומען ווייל מען האט מזלזל געווען אין דעם איסור דרבנן פון בישול עכו"ם. און אינטערסאנט אז אין די ספר טעמא דקרא פון הגאון רבי חיים קנייבסקי שליט"א לייגט ער נאך צו א אינטערסאנטע זאך, אז מען ווייסט מיר אלע די גמרא זאגט לעשות כרצון איש ואיש מיינט מרדכי והמן, און רש"י לייגט צו אז מרדכי און המן זענען געווען די שרי המשקים ביי די סעודה, מרדכי הצדיק איז אויך געווען ביי די סעודה, און אינטערעסאנט, מרדכי הצדיק וואס ער האט געפירט די מערכת קודש אז מען זאל נישט גיין צו די סעודה פון המן פון אחשורוש, ער איז געווען דער גאר דער סערווירער, איז געווען דער שר המשקים ביי די סעודה, וואס איז די פשט? זאגט רבי חיים קנייבסקי זייער פשוט, מען ווייסט מען וועט שפעטער זעהן ביי בישול עכו"ם איז דא אן עצה אז טאמער צינדט א איד אן דעם פייער דעמאלטס ווערט עס אויס בישול עכו"ם, איז ער אהינגעקומען דארטן צו ראטעווען דעם עולם אז מען זאל נישט נכשל ווערן אין בישול עכו"ם, איז ער אהינגעקומען זיין די שר המשקים די סערווירער אז ער זאל אנצינדן די פייער און זאל זיך דרייען אין קאך אז זאל נישט זיין קיין פראבלעם פון בישול עכו"ם, אזוי לייגט ער צו, ממילא איז ער געווען ביי די סעודה. על כל פנים איז. איז על כל פנים איז עס מעניינא דיומא, און מיר פרובירן עס אזוי. מען האט געשריבן מען וועט רעדן פון פת עכו"ם, די אמת איז די עיקר יסודות זענען אין בישול עכו"ם נישט אין פת עכו"ם, מען וועט אנהייבן פארשטייט זיך אין בישול עכו"ם וואס דאס איז מער נוגע טאג טעגליך, און אז די צייט וועט ערלויבן וועלן מיר אנקומען אם ירצה השם צו פת עכו"ם אויך. דארטן איז די יסודות זענען מבואר אין בישול עכו"ם. די משנה זאגט אין מסכת עבודה זרה זאגט די משנה, אלו דברים של עכו"ם אסורים, די זאכן זענען אסור וואס קומט פון א גוי, חלב עכו"ם, פת עכו"ם, והשלקות, השלקות דאס מיינט בישול עכו"ם, געקאכטע זאכן. אונז וועלן זיך יעצט קודם אפשטעלן אויף דעם אויף די ענין פון בישול עכו"ם. וואס איז די טעם וואס מען האט גוזר געווען אז מען טאר נישט עסן זאכן וואס זענען געקאכט געווארן דורך א גוי? איז רוב ראשונים דארטן לערנען אז די פשט איז אז די גזירה איז וועגן דעם ווייל וויבאלד אז טאמער עסט מען מאכלים פון א גוי ווערט מען נאנט מיטן גוי, מען עסט צוזאמען מיט אים, וואס איז כידוע אז דורך גדולה לגימא דורך דעם וואס מען עסט ווערט מען דאך שטארק נאנט, עס ווערט א קירוב הלב, מען האט מורא געהאט משום חתנות אז מען וועט זיך משדך זיין, עס וועט זיין ויתערבו בגוים וילמדו מעשיהם, מען וועט ווערן איינס מיטן גוי. רש"י איז אינטערסאנט, רש"י לייגט צו נאך א טעם, און רש"י'ס טעם, רש"י אליין איז זיך סותר, רש"י ברענגט סיי די טעם וואס מ'האמיר יעצט גערעדט משום חתנות, און רש"י לייגט צו נאך א טעם, א גזירה אז ס'קען זיין די גוי וועט אויסמישן א דבר טמא, ער וועט אריינלייגן דארטן נבילות, טריפות, א דבר אסור אינעם קאפ, אינעם טאפ, אז ער קאכט עס, וועט ער דאך עפעס טון דארטן אפשר וואס טויג נישט. און ממילא על כל פנים האמער צוויי טעמים, רוב ראשונים די עיקר טעם וואס די פוסקים נעמען אן איז א גזירה משום חתנות, מ'האט מורא געהאט מ'וועט נאנט ווערן מ'וועט זיך משדך זיין, און נאכדעם איז דא נאך א טעם, די טעם וועגן דעם ווייל מ'האט מורא געהאט אז ער וועט אריינלייגן אינדערווענדיג א דבר טמא. און ס'כאפט א גרויסע נפקא מינה מיט וועלכע טעם מ'גייט. וואס טוט זיך למשל געקאכט פון א מומר? ער איז נישט קיין גוי, ער איז א איד, אבער ליידער איז ער א מומר, ער היט נישט די תורה. מעג מען עסן זיין געקעכטס? אויב די טעם איז משום חתנות, ווייל מ'האט מורא געהאט מ'וועט זיך משדך זיין, איז נישט געפערליך, ווייל מ'רעדט דאך נישט דא פון קיין גוי, מ'רעדט דאך דא פון א איד, און אפילו מ'וועט זיך משדך זיין האט מען זיך נישט משדך געווען מיט א גוי. אויב אבער די גזירה איז אז ער וועט אויסמישן א דבר טמא, ער וועט אריינלייגן דארטן א זאך וואס טויג נישט, ער איז א מומר, אמאל רחמנא לצלן איז נאך ערשט די גזירה אז ער וועט אריינלייגן א דבר טמא און וועט וועלן מכשיל זיין. און ממילא קומט אויס א נפקא מינה פון די צוויי טעמים וואס די פוסקים זענען דן אויף דעם. אדער למשל, וואס טוט זיך, מ'מעג נעמען א שומר? ס'דא פארשידענע הלכות מען ווייסט מען ווען ס'איז דא א גזירה איז דא א עצה מען נעמט א שומר. איז דא אן עצה צו נעמען א שומר קאכן דורך א גוי און נעמען א שומר ער זאל היטן. ווענדט זיך וועלכע טעם. אויב די גזירה איז נאר ווייל מ'האט מורא געהאט ער וועט אריינלייגן דארטן א זאך וואס טויג נישט, אז ס'דא א שומר דארף מען נישט מורא האבן. אויב אבער די ווארט איז ווייל דאן די גוי קאכט עס ווערט א נאנטקייט מיטן גוי און ממילא וועט מען צוקומען צו חתנות, וואס האסטו פון א שומר אז די גוי האט עס געקאכט ווערט א נאנטקייט מיטן גוי און ממילא איז א פראבלעם. ס'דא פוסקים וואס זענען מיקל, אבער למעשה לחומרא פארשטייט זיך נעמען אונז אן ביידע טעמים, סיי די טעם משום חתנות, סיי די טעם וואס מ'וועט אריינלייגן אינעווייניג א דבר טמא, און ממילא אויב אזוי איז די הלכה אז ס'אסור בכל אופן, און מ'דארף נזהר זיין סיי ווען ס'דא א שומר, אזוי ווי מ'האט גערעדט, און סיי ווען ס'איז א מומר, מ'דארף למעשה מחמיר זיין. פארשטייט זיך אז די גזירה, מ'קען נישט זאגן אזא זאך אזוי. א מענטש וועט זאגן, וויבאלד די גאנצע גזירה איז דאך נאר ווייל מ'האט מורא געהאט מ'וועט זיך משדך זיין, ער האט נישט קיין קינדער, ער האט שוין נישט מיט וועם זיך משדך צו זיין, ער האט נישט קיין קינדער, יענער האט נישט קיין קינדער, יענער האט א זון און ער האט א זון, ס'איז נישט שייך. זיי קענען זיך נישט משדך זיין. נישט דא אזא זאך, אזוי ווי אלע גזירות חזל. אז די חכמים האבן געזאגט א איסור, איז עס געבליבן א איסור, און אפילו ביי דיר בפרטיות איז נישט דא די גזירה, איז נאך אלץ די הלכה אז עס איז אסור גמור און מ'טאר פארשטייט זיך אויף דעם נישט מזלזל זיין. אין די איסור פון בישול עכו"ם איז אבער דא צוויי תנאים וואס אן די צוויי תנאים איז נישט דא קיין איסור פון בישול עכו"ם. וואסערע צוויי תנאים? איין תנאי איז ס'דארף זיין א דבר, א זאך וואס איז נישט נאכל חי, וואס ווערט נישט געגעסן רויערהייט, דאס טייטש מ'קען עס נישט עסן רויערהייט, כ'זאג קודם אין קורצן, די צווייטע זאך איז אז ס'עולה על שלחן מלכים, דאס טייטש א חשוב'ע מאכל וואס מ'. קען עס ארויפברענגן על שלחן מלכים, און מען וועט יעדע זאך אויסשמועסן בפרטיות אם ירצה השם, אבער קודם בכלליות פארשטיין וואס די סברא דערפון איז זייער פשוט. א זאך וואס מען קען עסן רויערהייט אויך, אפילו א גוי האט עס געקאכט, דערקענט זיך נישט די בישול דא אזוי ווייט, ער האט גארנישט אויפגעטון דא, אפילו ער האט געמאכט א גרויסע אויפטו, ס'איז סאך בעסער, אבער וויבאלד מען קען עס עסן רויערהייט אויך, איז די אויפטו נישט אזוי גרויס. און אז די אויפטו איז נישט אזוי גרויס, איז די נאנטקייט נישט אזוי שטארק, האט מען נישט מורא געהאט אז מען וועט ווערן נאנט און מען וועט זיך משדך זיין. ממש, און די זעלבע זאך איז ביי ווען מען רעדט פונעם פון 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 עולה על שלחן מלכים. א זאך וואס איז נישט קיין דבר חשוב, וויבאלד ס'איז נישט קיין דבר חשוב, העט נישט אויסקומען אז מען זאל אים לאדענען אויף א סעודה און צוזאמען פארברענגען, און אז מען וועט פארברענגען וועט ווערן א נאנטקייט, מען וועט זיך משדך זיין, ס'איז א דבר עראי, א קלייניקייט, ער געבט אים עפעס טועם צו זיין, דאס איז נישט גענוג. נאר אזא מין זאך, וואס דאס איז א זאך וואס מ'איז קובע סעודה אויף דעם ווי מ'וועט שפעטער זעהן, ס'איז א חשוב'ע זאך, א חשוב'ע מאכל, דעמאלטס האט מען מורא געהאט מ'וועט ווערן מורגל ביי אים און ער וועט אים איינלאדן אויף א סעודה, מ'וועט ווערן נאנט, דעמאלטס האט מען מורא געהאט, און אפילו אלס די גזירה פון מ'וועט אויסמישן א דבר טמא, א זאך וואס טויג נישט, איז אויך נאר, סתם אזוי וועט ער נישט גיין אויסמישן עפעס. נאר ווען ער איז נאנט מיט אים און מען עסט צוזאמען א געהעריגע סעודה איין מאל און צוויי מאל מיט א רגילות, דעמאלטס האט מען מורא געהאט אז צוביסלעך וועט ער זיך נעמען אריינלייגן דארטן זאכן וואס טויגן נישט, און ממילא, דארט וואו עס איז נישט קיין רגילות, פארוואס איז עס נישט קיין רגילות? צו ווייל דאס איז נישט עולה על שלחן מלכים, צו ווייל ס'איז א זאך וואס איז נישט קיין גרויסע אויפטו די בישול, ווייל ס'איז א דבר שנאכל חי, מען קען עס עסן רויערהייט אויך, איז נישט דא די איסור פון בישול עכו"ם. און יעצט לאמיר עס אביסל מער צונעמען בפרטיות. וואס איז דאס טייטש קודם בכלל א זאך וואס קען ווערן געגעסן רוי? קודם סתם משלים, אויל, האניג, קעז, פרוכט, פארשידענע גרינצייגן איז דא, ניסלעך, זאכן וואס קענען ווערן געגעסן רויערהייט אויכעט. ס'האט אן אנדערע טעם ווען ס'איז געקאכט. ס'איז דא אפילו זאכן למשל געוויסע פירות וואס ווען מ'קאכט עס ווערט עס אינגאנצן א נייע מציאות. כ'רעד שוין נישט א געבאקענע עפל אדער א קאמפאוט. איינער נעמט עפל און מאכט דערפון א קאמפאוט, נאך אלץ מותר. אפילו א גוי האט עס געקאכט. פארוואס? איי עס איז געווארן ממש א נייע צורה. האסט גענומען א עפל און געמאכט דערפון א קאמפאוט. שטייט בפירוש אין רמ"א. ווייל וויבאלד למעשה דעם עפל האט מען געקענט עסן רויערהייט אויך, איז נישט דא קיין איסור. און וואס איז די גדר וואס הייסט מען קען עס עסן רוי? מען קוקט אויף יענע תקופה, וואס טייטש נישט מען קוקט אין שולחן ערוך, אוודאי דארף מען קוקן בעיקר אין שולחן ערוך, אבער פארשטייט זיך מען דארף קוקן לפי זמנינו היינט, וואס רוב עולם עסט רויערהייט, אפילו למעשה. עסט מען עס על פי רוב געקאכט, אבער אויב מען קען עס עסן נארמאלערהייט רוי אויכעט, הייסט עס א זאך וואס מען הייסט עס א זאך וואס איז נאכל חי, ווייל מען קען עס עסן רויערהייט אויכעט. אויב רוב מענטשן קענען די זאך עסן רוי, אפילו למעשה איז די מנהג העולם עס צו עסן געקאכט ווייל ס'איז געשמאקער געקאכט, אבער מען קען עס עסן רוי, הייסט עס רוי. און לאמיר זאגן אז ס'איז דא געוויסע מדינות אזוי און געוויסע מדינות אזוי, דארף מען קוקן אין דעם מקום וואו מען געפינט זיך. אין דעם מקום וואו ער געפינט זיך, אויב אין דעם מקום איז די סדר אז מען קען דאס עסן רויערהייט, רוב מאל עסט מען, רוב מענטשן עסן עס רויערהייט, האט עס א הלכה ווי א דבר שנאכל חי, און ס'גייט ביי דעם נישט אן די איסור בישול עכו"ם, אפילו. מיר האבן גערעדט ס'האט עס געטוישט אינגאנצן, ס'איז געווארן א קאמפאוט, ס'איז געווארן אן אנדערע מציאות פון א מאכל, אבער וויבאלד מ'קען עס עסן רוי איז נישט קיין פראבלעם. נאר וואס טוט זיך מיט א זאך וואס מ'קען עס עסן רוי אבער ס'איז זייער אומבאטעמט, למשל, אונז ווייס מיר שבת איז דא הלכה א רויע שטיקל פלייש איז נישט מוקצה. פארוואס איז עס נישט מוקצה? די גמרא זאגט ס'חזי ליכול באומצא, מען קען עס עסן רוי אויך, מען קען, כ'ווייס נישט דער עולם האט פרובירט אבער מען קען. למשל א רויע איי, שטייט אין די גמרא, ס'איז נישט מוקצה. ס'איז ראוי לגמרי, מען קען עס לגמרי חי, מען קען עס עסן רויערהייט אויך, ס'איז געשמאק, ס'איז ס'איז גוט פאר חזנים, ס'האט געוויסע מעלות. אבער ס'איז נאר ראוי לאכול על ידי הדחק, אבער למעשה האט עס א געוויסע מעלה. יעצט לגבי שבת, א רויע שטיקל פלייש הייסט נישט קיין מוקצה, א ביצה חיה הייסט נישט קיין מוקצה, אבער לגבי די הלכה פון דבר הנאכל חי וואס מ'האמיר גערעדט איז נישט אזוי. לגבי די דבר הנאכל חי, א רויע שטיקל פלייש, וואס? יא. יא. איז נישט קיין זאך, נישט קיין, נישט קיין זאך וואס, וואס איז ראוי לאכול חי, אפילו לגבי שבת הייסט עס נישט קיין מוקצה, הייסט נישט קיין דבר ראוי לאכול חי, ווייל ס'איז ממש נאר ראוי לאכול על ידי הדחק. לגבי שבת הייסט נישט קיין מוקצה ווייל למעשה קען מען עס עסן, איז שוין נישט מוקצה. אבער אוודאי קיינער עסט נישט קיין רויע פלייש, און קיינער נארמאל עסט נישט קיין רויע איי, און ממילא ווען איינער א גוי וועט קאכן א רויע איי, א גוי וועט קאכן א שטיקל פלייש, אוודאי גייט ביי דעם אן בישול עכו"ם, אפילו לגבי שבת הייסט נישט קיין מוקצה. דאס ענין פון גיין נאך דעם רוב, עס קען זיין א מדינה ווי רוב גוים טוהן יא אבער רוב אידן נישט. אה, דאס איז א גרויסע שאלה באלד רעדט. דאס הייסט צו מ'קוקט אויף גוים צו מ'קוקט אויף אידן. למעשה די פוסקים זענען מחמיר אז א זאך וואס אפילו נאר ביים גוי איז דאס די סדר אפילו ביים איד נישט, וויבאלד די גזירה איז אטו מ'עט עסן מיטן גוי דארף מען אויף דעם אויך מחמיר זיין. ס'איז אבער א גרויס זייער זייער גוט געפרעגט. ס'איז א גוטע שאלה. וואס טוט זיך א זאך, ער פרעגט וואס איז א זאך וואס גוים איז די סדר זאלן עס עסן, אבער ביי אידן איז נישט איינגעפירט דאס צו עסן, מ'קען עס עסן אבער נישט לאכול חי, דארף מען מחמיר זיין ווייל וויבאלד די גזירה איז צווישן א איד און א גוי, און ביי גוים איז עס ראוי לאכול חי, זענען די פוסקים מחמיר, אבער נישט בברירות, דאס איז מכח ספיקות זענען זיי מחמיר ווייל ס'איז א גוטע שאלה. מ'וועט באלד רעדן דערפון, באלד רעדן דערפון מירצעשעם, מ'עט עס אויסשמועסן. למשל אינטערעסאנט טאקע, מען רעדט פון א איי, אז ביי איי איז דא בישול עכו"ם, איז אינטערעסאנט צו באמערקן אז ס'דא א שאלה אין דרכי תשובה, א אינטערעסאנטע שאלה וואס קען זיך מאכן, מען קוקט עס אן ווי א זאך וואס מאכט זיך נישט. אין דרכי תשובה איז דא א שאלה, א איד האט ארויף געלייגט א טאפ טשולענט אויפן פייער ערב שבת, און די די גויטע אין שטוב האט אריין געלייגט נאכדעם די אייער אין די טשולענט, איז די טשולענט אליין געווען געקאכט דורך א איד, אבער די אייער איז געקאכט געווארן דורכן גוי. די גוי האט עס אריינגעלייגט. אה, פרעגסט זייער מ'עט באלד רעדן דערפון, ער זאגט זייער גוט. אז לכאורה אויב די איד האט אנגעצינדן די פייער דארף שוין נישט זיין קיין פראבלעם און מ'עט באלד זעהן אז די מחבר האלט אז דאס איז נישט קיין עצה. פארשטייט זיך דאס איז א ספרדישע שאלה וואס די ספרדים פירן זיך ווי די מחבר אז ס'העלפט נישט אנצינדן די פייער ווי מ'וועט שפעטער אויסשמועסן. איך וויל נאר אבער צוקומען צום ענין אז ס'מאכט זיך אזא שאלה, די גוי האט אריינגעלייגט דעם אייער און למעשה פסק'נט ער דארטן צו מ'עט שפעטער זעהן מער בפרטיות, די טשולענט איז מותר, ווייל ביי בישול עכו"ם איז אפילו ביטול ברוב אויך גענוג ווי מ'וועט שפעטער זעהן, און ממילא איז עס בטל געווארן ברוב, און די אייער דארף מען ארויסנעמען מען טאר עס נישט עסן. אבער מ'וועט זעהן שפעטער מער בפרטיות, איך וויל נאר ארויסברענגען א מציאות ווי מ'זעהט אז אזא שאלה קען זיך מאכן ביי ביי טאקע ביי א ביצה, און עס איז נישט דא די היתר ווייל ס'איז נאר ראוי לאכול על ידי הדחק. וויאזוי? יא, האב איך פריער שוין דערמאנט, כ'וועל באלד צוקומען. לויט מחבר, דער וואס פרעגט די שאלה דארטן איז געווען א ספרדישער. יא. אפילו דבר שבמנין ווערט אויך בטל, מ'וועט שפעטער זען. יא. ביי בישול עכו"ם איז מען מתיר. ברוב דבר שבמנין באלד זען. באלד זען, לאמיר צוקומען, לאמיר פרובירן צוצוקומען צו אלעם. וואס טוט זיך א זאך וואס מען קען עסן רויערהייט, אבער מען קען נאר עסן ווען מען לייגט צו צו דעם צוקער מיט האניג מיט אנדערע זאכן, ער פאר זיך איז נישט א זאך וואס מען קען עסן רוי, מען דארף צולייגן צו דעם פארשידענע זאכן, האט אויך א הלכה ווי א דבר הראוי לאכול חי, ווייל וויבאלד למעשה אז מען איז עס אביסל ממתיק און מאכט עס אביסל געשמאק קען מען עס עסן, און א גוי האט עס געקאכט הייסט עס א דבר הראוי לאכול חי, איז דא ביי דעם די איסור פון בישול עכו"ם. אז איינער האט געמאכט א געקעכטס פון צוויי מאכלים, איין זאך, די גוי האט געקאכט א געקעכטס, ס'איז דא אין דעם זאכן וואס מ'קען עסן רויערהייט, און ס'איז דא אין דעם זאכן וואס מ'קען נישט עסן רויערהייט. וואס איז די הלכה? מעג מען עסן? אה! וואס איז די הלכה? איז די הלכה אזוי ווי ביי ברכת הפירות איז די הלכה. מ'גייט בתר עיקר און טפל, ווי שטייט אין שולחן ערוך. ס'הייסט, אויב דער עיקר, ס'מוז נישט אלעמאל גיין רוב, נישט אלעמאל די גדר רוב, אויב די עיקר מאכל וואס דער מענטש וויל, אד וואס ער וויל, אדער רוב, אויב איז נישט דא קיין ספעציעלע זאך וואס ער וויל, דעמאלטס קוקט מען אויף רוב, און ביי חמשת מיני דגן ווייסט דאך יעדער איינער גייט מען נישט נאך רוב, ווייל כל שיש בו מחמשת מיני דגן איז אלעמאל די עיקר, וועט דאס זיין די עיקר און דאס וועט קובע זיין צו ס'איז דא ביי דעם א איסור פון בישול עכו"ם. איך האב עס נאר דערמאנט בקיצור, מ'זאל וויסן אז דאס איז די גדר הדברים, אז מ'איז אזוי ווי ס'מעסט זיך, אבער דאס איז נאר פארשטייט זיך ווען ס'איז נישט א דבר הניכר. אויב ס'איז א זאך וואס איז ניכר שטארק, דעמאלטס זאגן אלע פוסקים אז דא גייט נישט אן די דינים ווי ביי ברכת הפירות, און ס'איז דא געהעריגע איסור בישול עכו"ם. נאר ביי, למשל, א מענטש וועט האבן א זופ מיט ירקות. איז דא גרויסע שטיקלעך ירקות, ס'איז דא ירקות וואס זענען נאכל חי, וואס מ'קען עסן רויערהייט, און ס'איז דא ירקות וואס מ'קען נישט עסן רויערהייט, און א גוי האט עס געקאכט, העט מען נישט גיין דא, וויבאלד מ'זעט קלאר ס'איז דא א מאור מיט א פסח, מ'זעט עס קלאר, העט מען נישט זאגן אז וויבאלד אז דאס איז די עיקר, איז נישט דא קיין איסור בישול עכו"ם, ניין, וויבאלד ס'איז דברים הניכרים, מ'זעט עס קלאר בפירוש, דעמאלטס איז די הלכה אז מ'טאר נישט עסן, מ'דארף ארויסנעמען די זאך וואס איז געגעסן רויערהייט טאר מען נישט עסן. מ'וועט נישט אריינגיין בפרטיות, איך האב עס נאר דערמאנט אויפן שפיץ גאפל. אינטערסאנטע שאלה דא אין מהרש"ם, וואס טוט זיך א זאך וואס מען קען עס עסן רויערהייט, אבער ס'איז א סכנה, מען קען עס עסן רוי, ס'איז געשמאק, למשל ער רעדט פון צוויבל, צוויבל איז א זאך וואס מען קען עסן רוי, אבער די גמרא זאגט אז קשה בצלים לגוף כחרבות, ס'איז זייער נישט געזונט צו עסן צוויבל, האט ער א שאלה, וואס איז ווען א גוי, ניין, רויערהייט, נו אבער וויל ער וויסן צו דאס הייסט א דבר הנאכל חי, ס'טייטש מ'קען עס עסן רוי, ס'איז זייער פיין, אבער למעשה זאגט דאך די גמרא אז ס'איז דא אין דעם א סכנה, הייסט עס א דבר הנאכל חי צו נישט? און דער מהרש"ם האלט אז דאס הייסט א דבר שאינו נאכל חי, ס'הייסט א זאך וואס מ'קען נישט עסן רוי, ווייל למעשה וואס א חילוק צו דו קענסט עס נישט עסן רוי ווייל ס'איז נישט ראוי צו עסן, צו ווייל ס'איז דא א סכנה. איין מאל ווי מ'האבן פריער געשמועסט אז מ'קען עס, ס'איז נישט געשמאק צו עסן רוי וועגן איזה סיבה שיהיה, קומט אויס אז דער גוי ווען ער האט עס געקאכט האט געמאכט אזא א אויפטו מיט זיין קאכן, אז ער האט געמאכט א אויפטו מיט זיין קאכן, העט ווערן א קירוב הדעת ווי מיר האבן פריער געשמועסט בפרטיות. און לפי זה זאגט דער מנחת יצחק אין א תשובה אז ער פארשטייט, אין ארץ ישראל די ירושלימ'ער רב הרב דושינסקי האט געהאלטן אז מען דארף מחמיר זיין אויף מילך, אסאך מאל וואס מען פעיסטערייזט, מען קאכט מילך, מען קאכט עס אויף, טאמער א גוי קאכט עס אויף, אז דא ביי דעם בישול עכו"ם. ער האט עס קיינמאל נישט פארשטאנען. פארוואס זאל זיין ביי דעם בישול עכו"ם? מילך איז א זאך וואס מען קען ארויסנעמען פון די בהמה און טרינקען רויערהייט, נאכל חי. פארוואס זאל זיין ביי דעם א איסור פון בישול עכו"ם? נאך וואס ער האט געזען די מהרש"ם זאגט ער, האט ער פארשטאנען. ווייל פונקט ווי די מהרש"ם האלט אז עס איז א בצל, אפילו מען קען עס עסן רוי, אבער וויבאלד ס'איז א סכנה, דא א פראבלעם, איז וויבאלד אז דארטן איז די טעם פארוואס מען קאכט עס איז ווייל זיי האלטן אז ס'איז דא באצילן אין די מילך און ס'איז נישט געזונט צו טרינקען די חלב בזמנינו, איז נישט געזונט צו טרינקען מילך אומאויפגעקאכט וואס נעמט ארויס די שלעכטע באצילן, איז אזוי ווי א זאך וואס איז נישט ראוי צו עסן מחמת הסכנה, ממילא האט ער מחמיר געווען, האט די ירושלימ'ער רב מחמיר געווען אז די זאכן זאל מען נישט זאל מען נישט קאכן דורך א גוי, ווייל ס'איז א זאך וואס מען קען נישט עסן רוי, איז אפילו א זאך וואס מען עסט נישט וועגן א זייטיגע סיבה, אויב ס'איז א סכנה אדער וואס אימער, הייסט אויך א דבר וואס וואס ווערט נישט געגעסן רוי. א אינטערעסאנטע זאך. א אינטערעסאנטע זאך, א אונז האבן יעצט גערעדט אז א זאך וואס ווערט געגעסן רויערהייט איז נישט קיין פראבלעם, אבער עס שטייט אין ש"ך נישט דא במקומו אין סימן קנ"ב אז א אדם חשוב זאל נישט עסן. א אדם חשוב זאל נישט עסן אפילו א זאך וואס ווערט יא געגעסן רוי און א גוי האט עס געקאכט זאל מען נישט עסן. די עולם דא איז דאך אנשים חשובים וועגן דעם איז וויכטיג נאכצוזאגן די הלכה. פארוואס זאגט די ש"ך אזוי? ער ברענגט א ראיה גמרא, די גמרא זאגט אין מסכת שבת דף נ"א זאגט די גמרא אז ר' נחמן האט אמאל געקאכט וואסער דורך א גוי, און ר' אמי איז געווארן ברוגז, האט ר' נחמן געפרעגט וואס איז די פראבלעם? זאגט ער וואס הייסט בישול עכו"ם? זאגט ער אים וואסער? וואסער איז דאך א זאך וואס מ'קען טרינקען רויערהייט, וואס איז די פראבלעם? זאגט די גמרא אדם חשוב שאני. אזוי די גמרא, א אדם חשוב איז אנדערש. וואס איז שוין געקאכט, וואס איז שוין געווען געקאכט, נישט קיין פראבלעם, באלד רעדן. אבער על כל פנים איז ער געגאנגען און האט געקאכט וואסער, און מען האט געזאגט אדם חשוב שאני. איז זאגט די ש"ך, זעט מען דאך אין די גמרא אז א אדם חשוב טאר נישט. דער דגל מחבר דער נודע ביהודה צייכנט צו א מגן אברהם אין הלכות שבת סימן רנ"ז, וואס זאגט קלאר אז ניין, מען נעמט נישט אן די גמרא להלכה, איז זייער פשוט, רב אמי האט טאקע אזוי געהאלטן, אבער רב נחמן האט דאך דאך געטרינקן, זעט מען דאך אז רב נחמן האט נישט אזוי געהאלטן, איז א מחלוקת צווישן ש"ך און מגן אברהם צו מען פסק'נט ווי רב נחמן צו ווי רב אמי. בקיצור, און צווישן די היינטיגע פוסקים איז אויך א גרויסע מחלוקת צווישן די גדולים צו א אדם חשוב זאל יא מחמיר זיין צו נישט. פארשטייט זיך אז אלץ איז דא א מקום להחמיר אז א אדם חשוב זאל נישט עסן א זאך וואס איז געקאכט געווארן דורך א גוי, אפילו ווען ס'איז יא ראוי צו עסן רויערהייט. יעצט לאמיר אריבערגיין אביסל צום אנדערן תנאי וואס איז אין שולחן ערוך. אין שולחן ערוך האבן מיר גערעדט איז דא נאך א תנאי אז ס'דארף זיין עולה על שלחן מלכים. וואס טייטש עולה על שלחן מלכים? עולה על שלחן מלכים מיינט נישט דווקא א מלך. וואס איז ביים פרעזידענט צו ביים מלך, יעדע זאך וואס ביי א שר אדער די פוסקים פון די בורצינער רב און פון הרב וואזנער שטייט אז אפילו א זאך וואס מען געבט ביי אידן ביי א חתונה, ביי א ברית, א חשוב'ע מאכל וואס מען געבט וואס מען ווען מען מאכט א סעודה חשובה ווי א ברית ווי א פדיון הבן וכדומה, העט מען אויפגעבן דעם מאכל אינדערמיט, דאס הייסט דאס הייסט שוין א סעודה חשובה, דאס הייסט א זאך וואס איז עולה על שלחן מלכים. יעצט עולה על שלחן מלכים איז זייער וויכטיג צו באמערקן דא מ'זאל צולייגן קאפ. נישט יעדע זאך וואס מען ברענגט ביי א סעודה פון א מלך הייסט א עולה על שלחן מלכים. נאר, שטייט אין שולחן ערוך, א זאך וואס איז ללפת את הפת, דאס טייטש, נאר, וואס מיינט ללפת את הפת? מיט די ברויט, אמאליגע צייטן האט מען זיך אלץ געוואשן, און מיט דעם געבט מען צו א זופ, א א ווי מ'רופט עס א מעין דיש, פלייש מיט רייז, דאס הייסט ללפת את הפת, דאס איז דער עיקר סעודה, אדער די קאמפאוט, פרפרת, קינוח סעודה, וואס קינוח סעודה איז אויך א גרויס חלק פון די סעודה ווייל דאס איז די קינוח סעודה, ס'איז א חלק הניכר אינעם סעודה, איז עס אויך א דבר חשוב וואס איז עולה על שלחן מלכים, א קאמפאוט, א אייז קרים. דאס איז פרפרת, אדער די זופ, די רייז, וכדומה וואס דאס איז די עיקר סעודה. אבער לאמיר זאגן למשל מען ברענגט אריין אינמיטן די סעודה אזעלכע ניסעלעך צו טשאקאלאד, די מיני זאכן, דאס הייסט אפילו מען ברענגט עס ביי א קעניג, הייסט נישט עולה על שלחן מלכים, ווייל די זאכן זענען נישט עולה על שלחן מלכים ללפת את הפת, אלס די עיקר הסעודה, ס'איז נישט עולה על שלחן מלכים אז זאל זיין די עיקר הסעודה אזוי ווי די אייז קרים אדער די קאמפאוט ווי די קינוח סעודה. און ממילא די זאכן זענען נישט אסור, להלכה למעשה. א טשאקלעד וואס א גוי קאכט, האט נישט קיין דין ווי א עולה על שלחן מלכים וואס איז מותר צו עסן, ס'איז נישטא קיין בישול עכו"ם. פארוואס? ווייל דאס איז נישט א זאך וואס איז עולה על שלחן מלכים אלס יסודות'דיג ביים סעודה, ללפת את הפת אדער פאר קינוח סעודה. אבער למשל, זייער וויכטיג, למשל איינער א גוי האט געקאכט לאקשן, יעצט די לאקשן אדער פאטעיטאס, די פאטעיטאס זענען פאטעיטאס זייער פשוט'ע, נישט געמאכט ווי מען רופט עס אויסגעארבעט שיין, איך ווייס וואס, פשוט'ע פאטעיטאס געקאכט. פאר א מלך העט מען נישט געבן דאס, אבער מען געבט פאר א מלך פאטעיטאס צו עסן, נאר מען מאכט עס שיין, מען שיילט עס שיין, מען באפעפערט עס, מען מאכט עס געהעריג, הייסט עס א עולה על שלחן מלכים. שטייט אין דרכי תשובה בשם ספר חסד לאברהם, אז ס'דארף נישט זיין דווקא אזא מין זאך וואס פונקטליך דאס געבט מען פארן מלך, אויב די מין מאכל געבט מען פארן מלך, מ'קאכט פארן מלך לאקשן, מ'קאכט פארן מלך פאטעיטאס, מ'קאכט עס אביסל אנדערש, מיט אביסל מער צוקער, מיט אביסל מער האניג, מיט אביסל מער זאלץ, צו אביסל מער אנדערש געשניטן, דאס מאכט נישט אויס. איז די מאכל א מאכל וואס איז עולה על שלחן מלכים. און די ראיה איז, ווייל שטייט אין ש"ך, אז ווען איינער זאל נעמען למשל א חלק פון א בהמה פון פלייש, א ביליגע חלק פון די בהמה, קורקבן, זאכן וואס האבן נישט קיין דין ווי א חתיכה ראויה להתכבד, מען געט עס נישט על שלחן מלכים, איז אויך אסור. אפילו עס איז נישט קיין חתיכה ראויה להתכבד, מען וועט עס נישט געבן פאר קיין קעניג, ווייל עס איז פלייש. און פלייש איז בעצם א מאכל וואס איז עולה על שלחן מלכים, און ממילא די זעלבע זאך פאטעיטאס, צו לאקשן, זאכן וואס נאר מ'האט עס נאר געמאכט, און וועגן דעם למשל, כ'ווייס נישט וואס די מנהג איז היינט ביי מלכים, צו פרענטש פרייס למשל, הייסט עולה על שלחן מלכים צו נישט, צו מען עסט, אבער אפילו לאמיר זאגן אז נישט, איז עס נאך אלץ אסור, ווייל ס'איז פאטעיטאס, און פאטעיטאס איז עולה על שלחן מלכים. כאטשיג אמאל איז דא א שמועס אין די פוסקים אין דעם, אבער היינט איז דאס די מציאות, און ממילא איז עס עולה על שלחן מלכים. וואו ס'האט זיך יא געטון א שטיקל שאלה וואס איז דא אין דעם פארשידענע השגחות וואס זענען אין דעם מחולק, איז ביי פאטעיטא טשיפס למשל. פאטעיטא טשיפס איז שוין ממש א נייע צורה אינגאנצן. כ'וועל געבן באלד נאך אפאר משלים. פאטעיטא טשיפס איז פאטעיטא, אבער ס'איז אזוי אנדערש געמאכט אז מ'קען שוין פון דעם בכלל נישט מאכן, ס'איז פנים חדשות באו לכאן. ער בכלל נישט די מין מאכל וואס מען געבט אויף פאר א מלך, קען מען נישט זאגן אז ווייל ס'איז די מין מאכל, ס'איז ניטאמאל פאטעיטאס, ס'איז א נייע מציאות אינגאנצן. איז אויף דעם איז שוין יא דא וואס האבן מיקל געווען אז דאס הייסט נישט קיין עולה על שלחן מלכים. כ'וועל געבן נאך א משל, למשל רייז קריספיס. רייז איז א זאך וואס איז עולה על שלחן מלכים פארשטייט זיך, מען עסט רייז. אבער אין דעם האבן מיר דאך גערעדט אז ס'מוז נישט זיין פונקטליך אזוי געצוקערט און געקאכט אזוי ווי דער מלך מאכט עס, איז אויך אסור. אבער מה שאין כן רייז קריספיס איז אינגאנצן א אנדערע צו רייז קעיק. רייז קעיק האט א שאלה בכלל צו ס'הייסט געקאכט צו געסטימט, וועלן מיר שפעטער רעדן. אבער אפילו לאמיר זאגן אז ס'איז געקאכט, איז נישט אזוי פשוט אז דאס הייסט עולה על שלחן מלכים. פארוואס? איי די מין מאכל פון רייז איז עולה על שלחן מלכים. אבער דאס איז אינגאנצן א נייע פנים חדשות באו לכאן, דאס איז א נייע מציאות. אה! אה! ער פרעגט א גוטע שאלה. אין דעם האב איך באווארענט, ער פרעגט א גוטע שאלה, ס'איז זייער נוגע. א טשולנט, איז א אידישע מאכל. ביים גוי איז נישט עולה על שלחן מלכים, ביים איד איז דאס די גרעסטע עולה על שלחן מלכים. וועגן דעם האב איך פריער געזאגט אז עולה על שלחן מלכים מיינט נישט דווקא די גוי'אישע קעניג. עולה על שלחן מלכים מיינט אפילו א זאך, וועם זאגט דער בורשטינער רב האב איך געזאגט הרב וואזנער, א זאך וואס מען געבט ביי א חתונה, ביי א פדיון הבן, ביי א ברית. וואס? נישט דווקא, די ווארט איז ביי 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 ס'איז א מאכל חשוב ביי אידן. ס'איז א ס'איז וואס? שבת'דיגע סעודה, יא ס'איז א חשוב, ווייל ס'איז נישט קיין מנהג, ס'איז אבער א זאך וואס מען. ס'איז נישט קיין פראבלעם אויפצוגעבן ביי א סעודה חשובה, צו פאטעיטא קוגל, כ'גלייב נישט, כ'ווייס נישט צו ביים גוי עסט מען דאס, אבער די מציאות איז אז ס'איז א מאכל חשוב, און אז ס'איז א מאכל חשוב האט עס די דין ווי א עולה על שלחן מלכים, דאס איר האט גוט געפרעגט, אבער דאס איז די אזוי איז די הלכה. אבער למשל, מיר האבן פריער גערעדט, קארן פלעקס, טאוסטעד אוטס, מעיקר הדין, כ'רעד נישט ס'איז דא אסאך בעלי השגחה זענען מחמיר אין דעם, אבער מ'דארף וויסן אז מעיקר הדין, די אלע מיני זאכן ווי קארן פלעקס, רייס קריספיס, זענען נישט קיין עולה על שלחן מלכים וועגן סיי ווייל דאס אליין העט מען קיינמאל נישט געבן ביי א מלך סעודה העט מען נישט אראפלייגן די זאכן צו עסן, נישט ללפת את הפת, און נישט אויף קינוח סעודה. נישט אויף קיין קאמפאוט וועט מען דאס אראפ לייגן, איז ממילא האט עס נישט קיין דין ווי עולה על שלחן מלכים, אלא מאי ווייל ס'איז רייז, וואס רייז גיבט מען על שלחן מלכים האט מען גערעדט אז דאס איז שוין אינגאנצן א פנים חדשות באו לכאן, און ממילא נישט דא אויף דעם קיין איסור. וואס הייסט בישול? וואס טייטש בישול עכו"ם? נאר געקאכט? וואס טאמער ער זאלצט? לאמיר זאגן א גוי מאכט רוי א זאך נישט דורך בישול, דורך אנדערע מציאות, ער זאלצט עס, וואס איז די, ס'דא פארשידענע זאכן וויאזוי, לאמיר זען. דאס איז קלאר, יעדע זאך וואס קומט מיטן כח האש האט א דין ווי בישול. בישול, צלי, געבאקן, געפרעגלט, דאס אלעס, דאס אלעס הייסט בישול. מה שאין כן, וואס טוט זיך געסמאוקטע זאכן? געסמאוקטע פלייש, געסמאוקטע פיש. וואסערע הלכה האט עס? ס'איז א בעיא אין די ירושלמי, ירושלמי איז דא א בעיא און די מחבר פסק'נט אז די הלכה איז אז ס'מותר. א גוי האט געסמאוקט פלייש, אפילו ס'איז געווארן ראוי לאכילה, איז די הלכה אז ס'מותר. פארוואס? ווייל וויבאלד, ס'דא צוויי סברות אין די פוסקים. איינס וויבאלד אז א געסמאוקטע זאך איז נישט די דרך בישול. ס'איז אן אנדערע טעם, ס'איז אן אנדערע מציאות, ס'איז נישט ווי א זאך וואס איז געקאכט אויפן פייער ממש. די רויעך קאכט עס אפ, און אז די רויעך קאכט עס אפ איז עס אינגאנצן א נייע מציאות, ס'איז נישט די נארמאלע וועג וויאזוי מ'קאכט. נאך מער, ער ווערט אפגעקאכט על פי רוב פון א געוויסע שארפקייט וואס איז דא אין דעם רויעך וואס מ'לייגט אריין געוויסע תבלינים, געוויסע כוחות, וואס די שארפקייט פונעם רויעך, די חריפות, דאס קאכט עס אפ. ס'איז נישט נאר די פייער וואס קאכט עס אפ, נישט נאר די רויעך אליין וואס קומט פונעם פייער, ס'איז נישט נאר פון תולדות האור, ס'איז די גאנצער כח פון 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 פונעם רויעך מיט די תבלינים וואס מ'האט די ספייסעס וואס מ'לייגט אריין וואס דאס קאכט עס אפ, איז נישט דומה צו בישול איז די הלכה אז ס'מותר. וואס טוט זיך אבער איז היינט זייער סאך נוגע זאכן וואס זענען געסטיעמט, געסטיעמט איז א אנדערע מין למשל אלע טונא קענס, אלע סארדין קענס, וויאזוי מאכט מען עס היינט? מען סטיעמט עס, סטיעמען איז נישט געסמאוקט, סטיעמען איז א גאנץ אן אנדערע מציאות, סטיעמען איז די טייטש אז מען נעמט מען נעמט א מען נעמט מען נעמט א טאפ, נאכאמאל ווי ס'איז געווען אמאל, מען נעמט א טאפ מיט וואסער, מען לייגט עס ארויף אויפן פייער און מען קאכט עס אפ, און פון די רויעך וואס קומט ארויס פונעם טאפ, קאכט זיך אפ די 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 מאכל, דאס הייסט מען הענגט ארויף לאמיר זאגן כ'מאך ווי עס איז געווען אמאל פארצייטיש, איז לאמיר זאגן אבער היינט למשל, מען נעמט א טונא קען, און אונטער דעם לאמיר זאגן איז דא א טאפ מיט וואסער מיט רויעך, און ס'קאכט זיך אפ, און ס'קאכט אפ דעם טונא, די פיש, און דאס איז נישט די זעלבע זאך ווי סמאוק, ס'איז א פשוט'ע חילוק. א געסמאוקטע זאך איז די טייטש, ס'האט גארנישט מיט א נארמאלע סדר פון בישול. פארוואס האט עס נישט מיט קיין נארמאלע סדר פון בישול? ווייל ס'קומט סתם פון רויעך וואס קומט ארויף און ס'קאכט עס אפ. מה שאין כן ווען דא רעדט מען איין, מ'לייגט געהעריג אריין וואסער אין א טאפ, מ'קאכט עס אפ געהעריג. וואס איז מיר א נפקא מינה צו די מאכל ליגט אין דעם וואסער אליין, צו די רויעך פונעם וואסער קומט ארויף און ער קאכט עס אפ. ס'קומט פון א געהעריגע בישול. ביידע סברות וואס זענען דא ביי געסמאוקט איז דא נישט דא. ס'קומט נישט פון די חריפות פון די איבעריגע זאכן. און ס'קומט אויף א נארמאלע וועג, ס'קומט וואס איז א חילוק, ער ליגט גראדע נישט אינעם וואסער, ער ווערט נישט אפגעקאכט פון די וואסער וואס ווערט הייס פונעם פייער, ער ווערט אפגעקאכט פון די רויעך וואס קומט ארויס פון די וואסער וואס ווערט הייס פונעם פייער. אבער דאס איז מער דרך בישול און די אחרונים האבן אלע מחמיר געווען אויף דעם. ועוד יותר, די אלע טונא קענס און סארדין קענס זענען נאך מער ווי דעם. די אלע זאכן ווערן געקאכט, דאכצעמער, מיט די וואסער אינעווענדיג, דאס טייטש, ס'איז שוין פארמאכט אינעם קען. און ס'ליגט שוין די וואסער אינעווענדיג, און אזוי קאכט מען עס אפ פארמאכטערהייט. דאס טייטש אז ער קאכט זיך ליגנדיג אין די וואסער. קומט אויס אזוי, די רויעך קומט ארויף, ער מאכט הייס דעם טונא קען, צו דעם סארדין, און דער סארדין קאכט זיך אין הייסע וואסער, ווייל ער האט דאך זיין אייגענע הייסע וואסער וואס ווערט הייס פונעם רויעך, דאס איז שוין נארמאלע בישול. קומט אויס אז ביי די אלע זאכן אוודאי איז דא א געהעריגע איסור בישול עכו"ם, ווייל די זאכן זענען זאכן וואס ווערט געקאכט נארמאל סיי ווייל ס'איז געסטיעמט, און סיי ווייל מ'האט גערעדט יעצט אז געסטיעמט איז, שטייט א תשובה לבושי מרדכי וועגן דעם. א געסטיעמטע זאך וואס קומט פון הייסע וואסער פון א נארמאלע בישול, נאר אנשטאטס אריינלייגן די מאכל אינעווענדיג נעמט מען דעם רויעך און די רויעך קאכט עס אפ, איז א געהעריגע איסור פון בישול. און ועוד יותר אז זאג איך אייך אז עס ליגט נאך אינעווענדיג אינעם וואסער און די וואסער ווערט הייס איז דאס א נארמאלע סדר פון בישול ממש, און ממילא איז אוודאי די הלכה אז ס'איז אסור. וואס? אויף וואס? סמאוק איז שטייט אין שולחן ערוך אז ס'איז מותר. עישון? איז שולחן ערוך א מחבר. ניין, נאכאמאל. דאמפ וואס קומט, ווענדט זיך וועלכע. דאמפ וואס קומט ארויף סתם פון א פייער, נישט פון א טאפ פון וואסער וואס קאכט זיך, שטייט אין שולחן ערוך אז ס'איז מותר. כ'האב פריער מסביר געווען ווייל ס'איז נישט קיין דרך בישול, און ס'ווערט געקאכט גאנץ א אנדערע וועג פון די שארפקייט פון די זאכן וואס מ'לייגט אריין, א געסמאוקטע פלייש. אבער א געסטיעמטע זאך מיינט אז מ'קאכט אפ א טאפ וואסער, און די רויעך פונעם וואסער קאכט עס אפ. און ממילא דאס איז שוין יא דרך בישול און דאס איז אסור. דאס שטייט שוין נישט אין שולחן ערוך, דאס שטייט שוין אין די פוסקים. לבושי מרדכי און אזוי שפעטער אין אנדערע אחרונים. למשל אויף א מייקראוועיוו האט זיך אויך אנגעטוען גרויסע שאלה אין די פוסקים ס'איז זייער נוגע א מייקראוועיוו צו דאס הייסט דרך בישול צו נישט, דאס איז לגבי שבת און דאס איז לגבי דא. איז דא א תשובה פון הרב וואזנער וואס ער שרייבט אזוי, אויף א מייקראוועיוו זאגט ער א פשוטע זאך, ער זאגט גיי אריין אין הלכות שבת צו ס'הייסט יא דרך בישול צו נישט, קען זיין אז נישט. ווייל ס'הייסט אפשר נישט קיין פייער, מילא איז נישט קיין דרך בישול. אבער לגבי בישול עכו"ם זאגט ער, זיל בתר טעמא, גיי נאך די טעם. למעשה היינט איז א געהעריגע סדר אפצוקאכן א מאכל אין א מייקראוועיוו, און ס'האט א טעם ווי א מאכל וואס מ'האט געקאכט. נישט אזוי ווי א געסמאוקטע זאך וואס האט א אנדערע מין טעם, דאס איז א זאך וואס מ'קאכט עס אין א מייקראוועיוו געהעריג און ס'האט א טעם, איז מילא זאגט ער וואס איז שייך צו מחלק זיין און זאגן אז אויף דעם איז נישט געווען די גזירה, ס'קאכט עס אפ, ס'איז א דרך בישול, מ'קאכט עס נארמאל און ס'האט א טעם פון א געקאכטע זאך, און אויב אזוי קומט אויס איז דא די גזירה פון קירוב אז מ'וועט נאנט ווערן און ממילא איז די הלכה אז ס'איז אסור. וואס איז יא אינטערעסאנט, זייער אינטערעסאנטע הלכה, געזאלצענע הערינג, געזאלצענע הערינג איז אזוי, וואס איז די הלכה מיט זאלצן? אה, ער זאגט דאך זייער גוט, כבוש כמבושל, מליח איז כמבושל, נו קומט דאך אויס אויב אזוי אז א מענטש האט, א גוי האט זאלצן א שטיקל פיש, איז הלכה דא א איסור בישול עכו"ם? האבן מיר דאך יעצט גערעדט אז נישט, פונקט ווי געסמאוקט, יעדע זאך וואס איז נישט א זאך וואס איז אויפן דרך פון פייער, נאר וואס דען, עס איז געמאכט עס אויף א אנדערע וועג, איז די הלכה אז ס'איז מותר. יעצט הערט א חידוש, קומט אויס אזוי, א מענטש האט א געזאלצענע שטיקל הערינג וואס א גוי האט געזאלצן, מעג מען עס עסן. וואס איז טאמער נאכדעם שמעקט אן דעם איד ער וויל עס קאכן אויכעט? מעג עס א גוי קאכן פאר אים? יא. נישט וועגן איין בישול, א בישול איז נישט קיין בישול געווען, וועגן א אנדערע טעם, ווייל עס איז שוין געווען ראוי לאכול חי, מ'האט אים שוין געקענט עסן רויערהייט. מ'האט אים, סאו קומט אויס א גוי קען אזא מין זאך קען א גוי מאכן גרייט צום עסן, ווייל ממה נפשך. קודם נעמט ער דעם שטיקל הערינג און ער זאלצט עס אן, דאס איז מותר ווייל דאס הייסט נישט געקאכט, האט ער עס געמאכט ראוי צו עסן, יעצט מעג ער עס שוין קאכן ווייל ס'איז שוין ראוי לאכול חי, קען איך עס עסן רויערהייט? וויאזוי? עס איז א עקסטערע שמועס, די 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 רויע פיש, אבער דאס דאכט זיך מיר, איך האב נישט געקענט מברר זיין, דאכט זיך מיר מען טוט אויך פאר דעם פארשידענע פעולות. דאס טייטש, לאמיך אייך מסביר וואס איך מיין. אז ער פרעגט א גוטע שאלה, איך ווייס נישט פונקטליך די מציאות, די היינטיגע פיש וואס די סושי וואס מען עסט רויערהייט, ס'קען נישט זיין אז די הלכה זאל זיין א פיש הייסט א דבר הנאכל חי, נישט די גמרא מבאר אז ס'הייסט נישט קיין דבר הנאכל חי לגבי שבת, און אין שולחן ערוך זעט מען דא אויך בפירוש אז ס'הייסט נישט קיין דבר הנאכל חי. איך ווייס נישט יעצט בפשטות ווי איך פארשטיי איז די פיש לכאורה זאלצט מען, עפעס טוט מען מיט דעם אז ס'זאל זיין ראוי צו עסן. גארנישט גארנישט? זייער אינטערסאנט, ווייל ווייל אין שולחן ערוך שטייט בפירוש אז א פיש איז נישט א זאך וואס איז נאכל חי. אנדערע האבן מיר יא געזאגט אז עפעס ווייקט מען עס אביסל אפאר מינוט, גארנישט גארנישט? כ'ווייס נישט, איך ווייס נישט, איך זאג די אמת, אדרבה אויפן עולם מברר צו זיין, אין שולחן ערוך זעט מען קלאר אז א פיש האט איין מעלה, אז ווען מען זאלצט עס, נאכן זאלצן מעג מען עס שוין קאכן ווייל ס'הייסט שוין ראוי לאכול חי ווייל מען האט עס געזאלצן, אבער ווען מען זאלצט עס ווען נישט, טאר מען עס נישט עסן, איי עס איז ראוי לאכול חי? א פיש הייסט נישט קיין דבר ראוי לאכול חי, לויט ווי איר זאגט וואלט געדארפט אויסקומען א היתר אז היינטיגע צייטן מעג מען לאזן א גוי קאכן פיש אויף שבת, ווייל ס'איז א דבר ראוי לאכול חי ווייל מען עסט סושי. אנדערע האבן מיר געזאגט גראדע אז די טעם פארוואס ס'הייסט, אנדערע האבן מיר געזאגט. יא, וועגן די טעם. אנדערע האבן, א איד האט מיר געזאגט, איך זאג עס נאר נאך, איך ווייס, איך בין נישט באקאנט, איך האב עס נאך קיינמאל נישט געגעסן, א איד האט מיר געזאגט אז די טעם פארוואס דאס קען נישט מאכן פיש הייסן א דבר הראוי לאכול חי, איז ווייל נארמאלע מענטשן עסן עס נישט. אזוי האט מיר איינער געזאגט, איך ווייס נישט. קען זיין אז נישט. אזוי האט מיר איינער געזאגט. דארף זיין, דארף זיין רוב העולם דארף עס האבן, פריער דערמאנט. ניין, מ'רעדט דאך יעצט, דארף זיין א זאך וואס נארמאלע מענטשן עסן חי, רוב העולם, און דאס אויב ס'איז א זאך וואס רוב העולם נארמאל עסט עס נישט רוי הייסט נישט קיין דבר הראוי לאכול חי. לאמיר גיין אזוי, אינטערעסאנטע שאלה, אבער דאס האט דער עולם פארשטאנען, יא? א שטיקל פיש איז אויך נאר וואס מיר האבן גערעדט איז אז ווען מ'האט עס שוין געזאלצן, יעצט איז עס שוין ראוי לאכול חי, יעצט מעג עס א גוי קאכן. סאו קומט אויס א גוי קען נעמען א שטיקל פיש, א הערינגל, זאלצן, וואס דאס איז נישט קיין איסור ווייל ס'איז נישט קיין בישול, און יעצט איז דאך שוין ראוי לאכול חי, יעצט מעג ער עס גיין אפקאכן. אבער נישט אז מ'זאגט אז פיש בעצם הייסט א דבר הראוי לאכול חי. ניין, סושי, איך האב געפרעגט, מענטשן האבן געזאגט אז מ'קען עס טון מיט יעדן פיש כמעט. נאר מ'דארף עס פארדעם וויסן, אבער מ'קען עס טון מיט יעדע מין. ס'איז נישט דא א געוויסע מין. מ'וועט באלד זען, מיר גייען באלד רעדן דערפון. מיר גייען מיר. אה, מיר באלד, שוין, יא, איך פרעג גוט, מיר באלד רעדן דערפון. גייען מיר שוין רעדן דערפון. לאמיר נאר איין רגע נאך אינטערעסאנט דערמאנען, אויף אינטערעסאנטע זאך, אויף וואס מיט פעיסטערייז, ס'דא זאכן וואס מען קאכט, מען קאכט אויף, נאר וועגן, נישט וועגן דעם ווייל מען וויל עס געקאכט, מען וויל די טעם פון געקאכט, פשוט וועגן געזונטהייט, צו ווייל מען וויל ס'זאל סטארן לענגער, ס'זאל האלטן לענגער, קאכט מען עס אויף, קען עס האלטן אן פאר א לענגערע צייט. איז אזא זאך, איז דא א איסור א גוי זאל עס קאכן? אויבן אויף יא, פארוואס נישט? ער קאכט עס למעשה, וואס א חילוק? אינטערעסאנטע זאך, וואס? ניין, איך רעד ניין, איך רעד א זאך וואס איז נישט נאכל חי, א זאך וואס מ'גייט עניוועיס דארפן קאכן באלד, נאר ער קאכט עס יעצט נישט וועגן דעם, מ'גייט עס נאך קאכן אינדערהיים, ער קאכט עס נאר וועגן דעם ווייל ער וויל עס מאכן פעיסטערייז, איז דא א איסור? איז אינטערעסאנטע זאך. ס'דא א הלכה אין שולחן ערוך, וואס טוט זיך א גוי למשל איז געגאנגען האט אנגעצינדן א אויוון, ס'איז געווען א ס'איז געווען א טאפ אין א אויוון, א גוי איז געגאנגען האט אנגעצינדן די אויוון, נישט ווייל ער האט געוואלט קאכן, ער ווייסט אפילו נישט אז ס'איז דא א טאפ, ער איז געגאנגען און געוואלט אנווארעמען די צימער ווייל עס איז אביסל קאלט, האט ער אנגעצינדן דעם אויוון צו מאכן קאלט, צו מאכן ווארעם, און למעשה איז געווען דארטן א טשולנט אינעם אויוון. איז דא א איסור בישול עכו"ם? שטייט אין שולחן ערוך אז נישט. וויבאלד דער גוי האט נישט מכוון געווען לבישול, יעצט גיט מען א משל, לאמיר זיך מאכן א משל, א מענטש, לאמיר זאגן א גוי האט אנגעצינדן א סטים אינדערהיים. יא, יא, אזוי שטייט אין שולחן ערוך, א גמרא. א גוי האט געטון שלא בכוונה, ווייל ס'איז נישטא קיין קירוב הדעת, פארשטייט? וויבאלד ער האט עס נישט געטון לשם בישול, איז נישטא די קירוב הדעת. ממילא קומט אויס אז ווען א גוי איז געגאנגען למשל האט אנגעצינדן א סטים, ער האט נישט באמערקט אז אויף דעם סטים, אויף דעם רעדיעיטער, איז דא א מאכל. איז די הלכה אז ס'איז שלא בכוונה און מען מעג עסן דעם מאכל. טאמער למשל אבער א גוי האט געוואלט קאכן א שטיקל פלייש פאר זיך, ארויפגעלייגט א טאפ, און נישט באמערקט אז דער איד האט אויך א שטיקל פלייש אין דעם טאפ, נישט אין דעם טאפ, אין א אנדערן טאפ, אין דעם אויוון, אין די זייט, אין א ווינקל אין דעם אויוון. ער האט נישט געוואוסט בכלל, אבער ער האט געוואלט קאכן, דעמאלטס איז יא אסור. ווייל וויבאלד ער האט מכוון געווען אויף א מעשה בישול דא, ער האט געוואלט דא טון בישול, איז אסור. טאמער האט דער גוי בכלל נישט געוואלט טון בישול, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ער האט געוואלט אנווארעמען די צימער, ער האט געוואלט עפעס אויסטריקענען, יא, ס'האט נישט מיט די כללים פון מתעסק, אבער עכ"פ די זעלבע געדאנק, איז ער נישט בכלל נישט קיין מכוון לבישול, און אז נישט קיין מכוון לבישול איז די הלכה אז ס'מותר. טאמער איז ער מכוון לבישול אפילו ער האט נישט געוואוסט אז די איד האט אויך דא א טאפ, איז די הלכה אז ס'אסור. למשל אין דרכי תשובה איז דא א אינטערעסאנטע חידוש, איין מינוט, דרכי תשובה איז דא א אינטערעסאנטע חידוש, וואס טוט זיך? א גוי האט געקאכט א זאך יא לשם בישול פאר א איד, אבער ער האט געקאכט א זאך וואס ער האט געוואוסט אז דאס איז ראוי צו עסן רויערהייט, איז דאך נישט דא קיין איסור פון בישול עכו"ם, אין די זעלבע צייט איז געווען דארטן א אנדערע זאך וואס איז נישט ראוי לאכול חי, אבער דאס האט ער נישט געוואוסט אז ס'איז דא, איז מותר. ווייל ער הייסט נישט קיין מכוון לבישול, איר הערט א מעשה? ער איז אזוי ווי איינער וואס האט געוואלט אנווארעמען די צימער, ווייל וויבאלד אונז פסק'ען מיר אז א זאך וואס איז ראוי צו עסן רויערהייט הייסט נישט געקאכט, איז ווען ער האט געוואלט קאכן לאמיר זאגן קיוקאמבער, וואס דאס איז איך מאך א משל, א זאך וואס איז נישט וואס איז ראוי לאכול חי, אפילו דארטן איז געווען נאך א מאכל וואס יענץ איז נישט ראוי לאכול חי, מעג מען עס עסן, ווייל דער גוי האט נישט מכוון געווען לבישול, ער האט מכוון געווען אויף א זאך וואס איז ראוי לאכול חי וואס דאס האט נישט קיין דין בישול, ממילא איז די הלכה אז ס'איז מותר. וואס? דאס שטייט אין דרכי תשובה, די מציאה שטייט, די חידוש שטייט אין דרכי תשובה. איז דא פוסקים וואס ווילן זאגן א חידוש, אבער דאס איז שוין א, איך זאג עס נאר לחידושא פאר אינטערעסאנטקייט נישט אויף למעשה, אז געפעסטערייזט זאכן איז אויך אזוי, וויבאלד ער איז נישט מכוון לבישול, ער וויל דאך נישט קאכן, ער וויל דאך נאר ארויסנעמען די די באצילן דערפון אז זאל זיך האלטן לענגער, ער וויל נישט די די בישול וואס נארמאלע מענטשן ווילן קאכן פאר די געשמאקקייט פון בישול. איז ממילא די הלכה אז ס'הייסט נישט קיין אז ס'הייסט נישט קיין קיין מכוון לבישול. אבער פארשטייט זיך אליין יעדער איינער פארשטייט אז ס'איז ממש חלוק, ס'איז נישט די זעלבע זאך אינגאנצן. פארוואס? ווייל דא רעדט מען שוין פון א זאך וואס די מציאות איז אז ער וויל די זאך למעשה קאכן. די סיבה פארוואס ער וויל עס קאכן איז וועגן ער וויל עס האלטן פריש, וואס איז א נפקא מינה, אבער ער וויל עס קאכן און דאס איז וואס ער טוט, ער קאכט עס. ביז יעצט האט מען גערעדט ווען ער וויל, ער נעמט א צווייטע זאך, ער וויל ווארעמען די צימער, ער וויל קאכן א צווייטע זאך וואס איז נישט ראוי לאכול חי, אפילו עס ווערט אפגעקאכט דאס אויך, נישט אויף דעם האט ער מכוון געווען. אבער מה שאין כן ווען ער וויל קאכן, נאר נישט דאס איז די טעם, קען מען אוודאי נישט מיקל זיין. אה, דאס איז די סברה. למשל, כ'וועל זאגן נאך א אינטערעסאנטע שאלה. אדער אולי מער נאך א אינטערעסאנטע שאלה. לאמיר זאגן א מענטש האט ארויפגעלייגט די טאפ אויפן פייער, און ס'האלט זיך אינמיטן קאכן, ס'הייבט אן קאכן, און ס'האט זיך אויסגעלאשן די לעקטער אין די געגנט. נישטא, אין קאנטרי מאכט זיך עס אסאך, נישטא קיין לעקטער. קומט די קאמפאני, די גוי, און האט אנגעצינדן דעם לעקטער, ס'האט זיך אנגעצינדן די לעקטער, די לייט, און ס'האט זיך אנגעצינדן די אויוון, און ס'ליגט א טאפ אויפן פייער, און ס'קאכט זיך אויף דורך א גוי. וואס? אה, יעצט לכאורה, לויט ווי מ'האט גערעדט איז זייער גוט, ער איז נישט מכוון לבישול, ער האט דאך נישט מכוון געווען לבישול. אבער, דא איז דא א סברא להחמיר אויך, ווייל מ'קען זאגן אזוי, אוודאי, פריער האט מען גערעדט, א גוי צינדט אן א סטיעם, ער האט נישט געהאט קיין אהנונג דא איז דא א מאכל, ער האט נישט געמיינט לבישול. ווען א קאמפאני קומט פאררעכטן לעקטער, ער ווייסט, ער טוט אלעס. דא דא טעפ אויפן פייער, דא דא לעקטער וואס מ'דארף אנצינדן, דא אלע לעקטערישע זאכן. ער איז מכוון אויף אלעס. ווער איז נאך א שמועס. מ'רעדט לאמיר זאגן ער מאכט ביי דיר אינדערהיים, צו ער ווייסט פאר די פאר מענטשן, די קאמ די קאלאני. דארף נישט וויסן ווער. אלע קאמפאניס קענט איר זאגן ער ווייסט נישט ווער, דאס איז א שמועס גראדע אין די פוסקים, אונז נעמען אן אפילו ער ווייסט נישט פאר וועם איז אויך אסור, לויט דעם וואס איר זאגט וואלט אלע קאמפאניס געדארפט זיין מותר ווייל ער ווייסט נישט פאר וועם. וויאזוי? ווייל למעשה איז געווארן א איסור, די גזירה, ס'איז געווארן א איסור חזל פון בישול עכו"ם, א גוי קאכט טאר מען נישט עסן אפילו ער ווייסט נישט, אז דו וועסט וויסן בכלליות אז א גוי האט עס געקאכט וועט ווערן א קירוב הדעת, שוין דאס איז א שמועס פאר זיך, אבער אזוי איז די הלכה, איז ממילא קומט אויס, אבער איר פארשטייט וואס איך מיין, איז ממילא קומט אויס דא קען מען שוין זאגן א מקום להחמיר, אז ווען דער צינדט אן די לעקטער, צינדט ער אן די לעקטער פאר אלע מיני זאכן, ער ווייסט אז ס'דא א אויוון וואס ארבעט, עס האט זיך אויסגעלאשן, און ממילא קען זיין אז הייסט א שטיקל מכוון לבישול, דארף מען וויסן צו אויף אזא מין אופן איז עס מותר. וואס טוט זיך יעצט וואס איר האט פריער געפרעגט, וואס טוט זיך מיט א דינסט ביי א איד אינדערהיים, דאס איז זייער נוגע, אויף דעם וויל איך רעדן אפאר מינוט, וואס דאס וויפיל מען קען אריינכאפן, א גויטע וואס איז ביי א איד אינדערהיים, א גויטע וואס איז ביי א איד אינדערהיים איז אזוי, ס'איז דא א מחבר וואס ברענגט צוויי דעות בכלל צו א גויטע ביי א איד אינדערהיים איז אסור אז זי זאל קאכן, ס'טייטש די מחבר האט א דעה און די רמ"א נעמט עס אן להלכה אז א שפחה בבית ישראל איז די הלכה אז טאמער זי געקאכט א טאפ אויפן פייער אלעס געטוען איז מותר. פארוואס איז מותר? איז דא כמה סברות איך וועל נאר זאגן וואס איז נוגע. איז דא א ראב"ד, א חידוש פון ראב"ד, וואס די ראב"ד זאגט אז אין א אידישע שטוב ווען א גוי קאכט ביי א איד אינדערהיים איז נישט דא די גזירה. ווייל וויבאלד די גזירה איז נאר וועגן חתונות וועגן נאנטשאפט, אז ס'איז ביי א איד אין שטוב, איז נישט דא א גזירה ווייל דארט וועט ער נישט נאנט ווערן מיטן גוי ווייל ער קומט דאך צו מיר אהיים און ער טוט עס, דארף מען נישט מורא האבן אז ער וועט נאנט ווערן מיט אים, אז ער וועט ווערן פארגויאישט. נאך א סברה דא, די סברה גראדע פאר זיך נעמט מען נישט אן, תוס' דינגט זיך מיט די סברה, אבער בצירוף מיט נאך א סברה וואס שטייט אין ראה, זייער א שיינע סברה, זאגט אזוי, ווען א גוי קאכט פאר דיר אפילו ביי דיר אינדערהיים, טאקע אמת, איז דא א גזירה פון חתונות, אבער ווען א שפחה טוט עס, א שפחה טוט עס געצווינגענערהייט, האט א ברירה, ער דאך ארבעט דאך פאר דיר, וואס דו הייסט דאס מוז זי טון. ס'איז נישט דא קיין קירוב הדעת, קירוב הדעת מיינט א גוי איז געגאנגען און אפערט איר א שטיקל פלייש וואס ער האט געקאכט. ער אפערט איר עפעס? א מינוט הייסט אים וואשן די פלאר, א מינוט הייסט אים לייגן א טאפ אויפן פייער, ער טוט וואס מען הייסט, ס'איז נישט דא קיין קירוב הדעת דא, די גאנצע גזירה איז נישט דא. איז די צוויי סברות צוזאמען, סיי ס'איז ביי א איד אינדערהיים וואס מ'האמער דעם ראב"ד, סיי בצירוף מיט דעם וואס ס'איז א ס'איז א ס'איז א שפחה, וואס א שפחה טוט געצווינגענערהייט נישט מחמת נאנטשאפט, איז מען מיקל איז דער רמ"א מיקל בדיעבד. נאכדעם קומט דער רמ"א און לייגט צו נאך א חידוש, אפילו לכתחילה מעג מען אויך לאזן א שפחה, אזוי שטייט אין רמ"א, אפילו לכתחילה מעג מען לאזן א שפחה קאכן, פארוואס? זאגט די רמ"א, ווייל וויבאלד ס'איז נישט מעגליך שלא יחתה, אז אינמיטן זאל די איד נישט מחתה זיין אביסל, ס'טייטש, אמאליגע צייטן ווייסט מען דאך איז געווען א סדר אז בשעת'ן קאכן האט מען כסדר מחתה געווען די פייער, מען האט אלס געשארט די קוילן, איז זאגט די רמ"א, אויב ס'איז ביי מיר אין שטוב, אפילו די שפחה האט אנגעצינדן די פייער, און זי האט ארויפגעלייגט דעם טאפ, איך גיי דאך דורך דעם קאך א גאנצע צייט, מסתמא האב איך אינמיטן געמאכט עפעס א חיתוי דארט מיטן אש, האב איך דאך אויך א שייכות מיט דעם, וועט מען שפעטער זען, און ממילא איז מותר. פארשטייט זיך אבער אליין אז היינטיגע צייטן איז דאס נישט שייך. היינט, אמאליגע צייטן איז געווען די סדר פון בישול אז בשעת'ן קאכן האט מען כסדר געשארט, האט מען נישט געקענט עדזשאסטן צו א געוויסע נאמבער, און וואס האט מען געטון? מען האט געהאלטן אין איין עדזשאסטן דעם פייער. און ממילא איז דא אזא סברה. ניין, אבער ס'איז נישט, ניין אבער דער רמ"א זאגט אי אפשר, ס'איז נישט מעגליך, דאס איז נישטא. היינטיגע צייטן קען מען נישט זאגן אי אפשר שלא יחתה. וואס עפעס? נארמאל א מענטש ווייסט פונקטליך וויאזוי ס'קאכט זיך, ס'מאכט זיך אמאל ער טוישט, אבער באופן כללי א מענטש לייגט ארויף א טאפ אויפן פייער, אזוי ווי ער מאכט עס אזוי איז עס און פערטיג. יעצט קומט אויס אז די דינסט האט ארויפגעלייגט א טאפ אויפן פייער, א טאפ פלייש אויפן פייער, און אפגעקאכט, קען מען נישט זאגן אז ס'מותר צו טון ווייל ס'נישט מעגליך אז די זאל עס נישט, פארוואס עפעס? פארוואס איז נישט מעגליך? איז ממילא די היתר איז נישט דא. אבער בדיעבד אז ס'האט זיך געמאכט אזא זאך איז דא א מקום להתיר וועגן די פריערדיגע צוויי היתרים וואס מיר האבן גערעדט, וואס הייסט, סיי ווייל ס'איז בבית ישראל, אין א אידישע שטוב, און סיי ווייל ס'איז א שפחה, און זי טוט עס געצווינגענערהייט, נישט ווייל זי וויל נאר ווייל זי מוז, און ממילא איז נישט דא קיין קירוב הדעת. אזוי שטייט אין רמ"א. יעצט אויף למעשה, וויאזוי? יא, דאס מיינט אפילו א געהעריגע דינסט וואס עס דארף טון וואס דו הייסט. ס'טייטש, ס'איז דא נאך א סברא וואס שטייט אין די ראשונים דאס דארף זיין א שפחה גמור. ארבעטער וואס טוט עס געצווינגען ווייל דו קענסט הייסן וואס צו טון. אזא איינער. מיר וועלן שוין צוקומען, כ'וויל נאך כ'וויל נאך אביסל אניאגן און רעדן נאכדעם מער פרטיות'דיג. למעשה איז אזוי, מען דארף דאך וויסן וואס, וויאזוי קען מען יא קאכן? אונז האבן אלץ גערעדט וואס מען טאר נישט, יעצט דארף מען דאך וויסן וואס איז יא די עצה. די עצה, יעדער ווייסט אז ס'דא א עצה פון א השתתפות ישראל, אז טאמער די איד האט עפעס א שייכות מיטן קאכן, ער נעמט אויך א חלק דערין, איז דא א אופן וויאזוי ס'איז מותר. ס'איז אבער א גרויסע מחלוקת די מחבר און רמ"א וואס די היתר איז. די מחבר האלט דווקא ווען די ווען די גוי למשל האט אנגעצינדן די פייער, און די איד נעמט די טאפ פלייש און לייגט עס ארויף אויפן פייער, נאר דעמאלטס איז מותר. אבער אז א איד האט נאר אנגעצינדן די פייער פארן ארויפלייגן דעם טאפ, און ער האט נישט ארויפגעלייגט דעם טאפ אויפן פייער, אדער אפילו למשל דער מחבר האלט נאך א עצה דא, אז ער מישט באמת דעם טאפ פלייש, ער נעמט א לעפל און מישט גוט אויס דעם תבשיל אליין, נישט חיתוך, נישט שארן די קוילן, נעמען די מאכל, די צוויי עצות איז דא לויט דעם מחבר. אדער אז ער האט ארויפגעלייגט דעם טאפ אויפן פייער ווען די פייער האט שוין געברענט, אדער אז ער מישט גוט אויס, דעמאלטס איז מותר. אנגעצינדן נישט. אנגעצינדן נישט קיין עצה לויטן מחבר, נאר אז ער האט ארויפגעלייגט דעם טאפ, אזוי האלט דער מחבר, און אזוי פירן זיך די ספרדים למעשה. און דער רמ"א פסק'נט נישט אזוי. דער רמ"א פסק'נט אז ס'איז דא דריי מלאכות ביי ביים אנצינדן א אויוון. ס'איז דא איין מלאכה וואס דאס הייסט אנצינדן דעם פייער. ס'איז דא א מלאכה פון ארויפלייגן א קדירה, מ'רעדט אלץ ווען מ'רעדט ארויפלייגן א טאפ זאל דער עולם פארשטיין, מ'רעדט נאכדעם וואס די פייער ברענט שוין לייגט מען ארויף דעם טאפ. און נאכדעם איז דא נאך א חיתוך. שארן קוילן וואס דאס איז אמאל געווען א מלאכה, איז דער רמ"א האלט איינע פון די דריי, סיי כ'האב כ'האב אנגעצינדן דעם פייער נאך פאר כ'האב אנגעצינדן דעם פייער אפילו נאך פארן ארויפלייגן די טאפ, ווייל כ'האב אנגעצינדן דעם פייער, סיי ארויפגעלייגט דעם טאפ ווען די פייער ברענט שוין, און סיי נאר געמאכט א חיתוך, אפילו, איך וויל נישט אריינגיין דאס איז א שמועס פאר זיך, אפילו אריינלייגן א שפענדעלע וואס מאכט עפעס גרעסער די פייער, איז שוין אויך די הלכה אז ס'איז מותר. מישן איז אוודאי מותר, מישן איז מותר אפילו לויטן מחבר, ווייל די ווייל דו ארבעטסט מיטן מאכל אליין, איר פארשטייט? אפילו נישט מישן מיטן מאכל נאר חיתוך פון די אינעם פייער, אדער למשל, למשל וואס איז נוגע היינט, אז טאמער גייט די איד, לאמיר זאגן, לאמיר זען לכתחילה, לכתחילה א איד א גוי אינדערהיים, פארשטייט זיך דארף ער אבאכט געבן אז ער זאל ארויפלייגן דעם טאפ, דאס איז אפילו לויטן מחבר גוט, לכתחילה דארף מען מחמיר זיין, די ש"ך ברענגט א איסור והיתר, אז לכתחילה זאל מען מחמיר זיין צום מחבר, דאס טייטש, לכתחילה, אפילו די גוי האט אנגעצינדן די פייער נישט קיין פראבלעם, אויב דער איד לייגט ארויף נאכדעם דעם טאפ אויפן פייער ווען ס'ברענט שוין, האט מען יוצא, ניין מ'רעדט אין די וואך נישט שבת חס ושלום, איז איז על כל פנים דעמאלטס איז נישטא קיין פראבלעם פון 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 איז נישטא קיין פראבלעם פון בישול עכו"ם אפילו לויטן מחבר, דעמאלטס קען מען געבן נאכדעם צו עסן דעם מאכל פאר א ספרדי אויך. טאמער אבער למשל, טאמער אבער למשל מען געט זיך נישט, ער האט נישט אזוי געטון, איז די עצה אזוי, וואס טאמער א מענטש קען נישט דאס טון, קען ער צופרי, אסאך מאל א מענטש קען נישט זיין אינדערהיים בשעת מעשה, צינדט ער אן די פייער, איז אפילו האט מען אנגעצינדן די פייער, לויטן רמ"א פסק'ען מיר אונז אז מען האט אנגעצינדן דעם פייער צופרי, נאך אסאך פארן ארויפלייגן דעם טאפ. און נאכדעם לייגט קומט דער גוי און לייגט ארויף דעם טאפ, איז די הלכה אז דער תבשיל איז מותר, ווי מיר האבן פריער געשמועסט, ווייל און טאמער למשל ס'איז געשען א מעשה אז די גוי האט אנגעצינדן די פייער, און די גוי האט ארויף געלייגט דעם טאפ אויכעט, און א איד קומט אהיים און האלט שוין אינמיטן קאכן, האט ער אויך א עצה, ער מאכט העכער די פייער, און אז ער מאכט העכער די פייער, אדער ער מישט דעם טאפ, איז ווייטער מותר ווייל ער האט עס געראטעוועט. אבער פארשטייט זיך דאס נאר ווען ס'איז נאכנישט אינגאנצן געקאכט, טאמער די מאכל איז שוין אינגאנצן געקאכט טוט ער גארנישט אויף מיט זיין דאס, מען רעדט ווען די מאכל אפילו ס'איז שוין געקאכט כמאכל בן דרוסאי, אבער טאמער ס'איז נאכנישט אינגאנצן אפגעקאכט וואס זיין צולייגן געבט עפעס א אויפטו אין די מאכל, איז די הלכה אז ס'איז מותר. אה! באלד צוקומען צו דעם וואס ער האט געזאגט זייער גוט. הע? א שפענדל, פריער דערמאנט, יא. אינדערהיים, היינט איז נישטא די מציאות. אינדערהיים וואלט מען געקענט אריינווארפן אפילו א שפענדל, כאטשיג ס'איז א גרויסע ווארט, אבער אונז פסק'ן מיר אפילו א שפענדל איז אויך גענוג. אויב ס'מאכט עפעס א אויפטו אין די פייער איז אויך גענוג. אינדערהיים איז אזוי געווען, היינט איז נישט. אין רמ"א נאך דא נאך א גרעסערע קולא, איך זאג עס נאר ווייל ס'קען זיין נוגע למעשה אויף בדיעבד. אין רמ"א איז דא אפילו א קולא, אז אפילו דער גוי האט נישט אנגעצינדן די פייער, דער גוי האט נישט ארויפגעלייגט דעם טאפ, איך מיין אנטשולדיגט, די איד האט נישט אנגעצינדן די פייער, נישט ארויפגעלייגט דעם טאפ, און נישט געמאכט קיין חיטוי, נישט געמישט, גארנישט, איז אויך דא א מציאות זיין מותר. וואס? טאמער די פייער וואס איז אנגעצינדן, איז אנגעצינדן פון א פייער וואס א איד האט אנגעצינדן. כ'וועל מאכן א פשוט'ע משל ווען ס'איז נוגע. די געז רענטשעס איז דא זייער אסאך וואס האבן א פיילעט אינדערמיט. טאמער די איד האט אנגעצינדן דעם פיילעט איינמאל, די ערשטע מאל ווען ער האט געקויפט דעם אויוון, און ס'ארבעט, און פון איז דא א, זאגט די רמ"א, אז ס'איז דא א סברא להקל, אז אפילו נאכדעם קומט א גוי יעדן טאג, נעמט דעם טאפ, צינדט אן דעם פייער, לייגט ארויף דעם טאפ, מישט, טוט אלעס, אבער וויבאלד די פייער ווערט געבוירן פון א פייער וואס א איד האט געמאכט, איז אויך מותר. און דאס נעמען אונז נישט אן נאר בשעת הדחק, אבער מ'דארף וויסן אז בשעת הדחק איז דא אזא היתר אויך. אראפצונעמען די טאפ און צוריקלייגן. איז אויך גוט, אויב ס'איז נאכנישט געקאכט אוודאי גוט. ס'איז דא נאך פארשידענע זאכן צו רעדן, ס'ווערט שפעט, כ'וועל פרובירן, למשל, איך וויל זאגן למשל ביי א אויוון, זייער אסאך מאל איז דא א אויוון, ס'איז דא, ווען מ'מאכט, ס'איז דא פארשידענע אויווענעס וואס מ'מאכט עס העכער, איז נישט די פשט אז די פייער ווערט העכער, ווען מ'מאכט עס העכער מיינט נאר אז ס'ברענט לענגער, די טערמאסטאט ארבעט אויף לענגער, דאס טייטש, ס'איז דא זייער אסאך מאל וואס דו מאכסט, דו מאכסט דעם אויוון, וואס געשעט, דו מאכסט פון 200 אויף 300 ווערט העכער די פייער, דאס הייסט א חיטוי האמיר גערעדט, דאס איז מותר, אז א איד טוט עס איז די הלכה אז ס'איז מותר. ס'איז דא זייער אסאך מאל וואס ווען דו מאכסט עס, ווען דו געסט א דריי דעם אויוון ווערט נישט יעצט די פייער גרעסער, וואס געשעט איז, אנשטאט עס זאל ארבעטן און זיך אויסלעשן יעדע פינף מינוט, לעשט עס זיך אויס יעדע צען מינוט, דאס טייטש די פייער ברענט לענגער. דארטן איז נישט אזוי פשוט אז ס'העלפט, ווייל ס'קומט אויס אז בשעת מעשה ווען דער איד דרייט, האט ער גארנישט געטון. גארנישט געטון. איז דעמאלטס די איינציגסטע עצה עס זאל אויסלעשן און צוריק אנצינדן. אז ער לעשט עס אויס, צינדט עס צוריק אן, האט ער אנגעצינדן די פייער. אבער סתם מאכן גרעסער, איז גארנישט געווארן גרעסער יעצט, ס'גייט נאר ברענען, ס'איז א גרמא, אז נאך פינף מינוט ארום גייט עס ברענען לענגער, אבער אויף די מינוט האט ער גארנישט געטון. לאמיר אין קורצן נאך נאך. וואס? אבער ס'איז א גרמא, נישט יעדער, ס'איז דא א גרויסע מחלוקת צו א חיטוי דורך א גרמא, ס'טייטש א זאך וואס אין פינף מינוט ארום, ס'איז אמת, אבער ס'וואלט געווארן געקאכט, ס'וואלט געווארן געקאכט אין א שעה לענגער, יעצט ס'איז נישט קיין חילוק, ווען איינער מוסיף צום בישל עס זאל ווערן געקאכט מיט א שעה פריער איז אויך גוט, למשל, איך לייג אריין א שפענדל וואס דורך דעם קאכט זיך עס מיט פינף מינוט שנעלער איז מותר, אבער דאס איז די ווארט ווייל דו האסט יעצט געמאכט גרעסער די פייער, אבער טאמער דו האסט סיי נישט מער ווי מוסיף געווען אז עס זאל שנעלער ווערן געקאכט, און אויף די מינוט האסטו גארנישט געטון נאר אז אין פינף מינוט ארום גייט ווערן געטון, איז דא וואס זיי האלטן אז דאס הייסט א גרמא, איז דא פארשידענע ראיות אז חיטוי על ידי גרמא הייסט נישט קיין הוספת בישול. למשל איך וויל זאגן קורצן, האבן מיר פריער שוין דערמאנט אז א מאכל וואס איז געקאכט וואס טאמער ס'איז א מענטש האט יא בישול עכו"ם פת עכו"ם ווערט בטל ברוב, כאטש ביי יעדע איסור אפילו א איסור דרבנן דארף מען אונז האבן שישים, איז דא די הלכה אז ס'ווערט בטל ברוב, און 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 אפילו האט מען פריער גערעדט אפילו א חתיכה ראויה להתכבד, א דבר שבמנין, די אלע מיני זאכן וואס א דבר חשוב וואס ווערט געווענליך נישט בטל, איז מען מיקל ביי בישול עכו"ם אז די הלכה איז אז ס'ווערט יא בטל. וואס טוט זיך מיט א טאפ וואס מ'האט געקאכט אין דעם בישול עכו"ם? ס'איז געווארן, דארף מען כשר'ן דעם טאפ, בעצם איז א מחלוקת ראשונים, ס'איז דא א שיטת רא"ה וואס די רא"ה האלט אז מ'דארף נישט כשר'ן, פארוואס? בליעות איז נישט שייך קיין גזירה משום חתנות, אויף בליעות, וואס איז די פראבלעם? ס'איז דא אביסל בליעות, אבער למעשה אונז פסק'ען מיר נישט אזוי, ווייל אונז פסק'ען מיר די רשב"א האלט אז וויבאלד מ'האט עס געגעבן א דין איסור, ס'איז געווארן א בליעה של איסור, האט עס א דין ווי אלע איסורים, און ס'דארף נישט זיין קיין גזירת חתנות אויף די בליעות, די גזירת חתנות איז אויף די מאכל, און ממילא איז שוין געווארן א מאכל אסור, איז די בליעות דערפון אסור. נאר וואס דען, אז איינער האט געקאכט דערין, ווערט עס בטל ברוב. די מאכל, איינער האט געקאכט אין א טאפ, אויב איז דא רוב קעגן דעם, מעג מען עסן די מאכל, ווייל ס'איז בטל, יעדע יעדע מאכל האט געווענליך רוב קעגן די בליעות, ממילא קען מען עסן די מאכל, אבער דעם טאפ דארף מען כשר'ן, דאס טייטש אזוי, א טאפ וואס מען האט געקאכט אין דעם בישול עכו"ם דארף מען כשר'ן דעם טאפ, מה שאין כן די מאכל על פי רוב מעג מען עסן ווייל ס'איז בטל ברוב און מ'איז מיקל אויף ביטול ברוב. די איינציגסטע קולא וואס איז דא ביי א כלי איז אז אפילו א ערדענע כלי וואס נארמאל העלפט נישט קיין כשר'ן, מען דארף עס צוברעכן, איז דא די הלכה אז מען איז מיקל אז דריי מאל כשר'ן איז אויך גוט. מען דארף עס נישט צוברעכן, אפילו א ערדענע כלי איז מען מיקל ביי בישול עכו"ם אז נאך דריי מאל כשר'ן ווערט עס מותר. למעשה. מיר האבן גערעדט, די יסוד פון בישול עכו"ם, די איסור פון בישול עכו"ם, איז וועגן דעם אז מען זאל נישט צוקומען נאנט צו ווערן מיט א גוי. ס'זאל נישט זיין קיין ויתערבו בגוים וילמדו ממעשיהם. ס'איז דא א מורא'דיגע ווארט אין בית הלוי, אין בית הלוי אין פרשת שמות, זאגט עס איז דא א מדרש וואס אין מדרש שטייט לריח שמניך טובים. אידן זענען צוגעגלעכנט לשמן. פונקט ווי אויל ווען מען מישט עס אויס מיט וואסער שווימט עס אויף ארויף. א איד מיט א גוי איז אזוי ווי וואסער מיט אויל. א איד מיט א גוי גייט נישט צוזאמען. אידן מיט גוים איז ואבדיל אתכם מן העמים. א איד מיט א גוי טאר נישט האבן קיין שייכות, ס'איז א צווייטע מציאות אינגאנצן. אידן זענען אזוי ווי שמן מיט מים וואס שווימט אויף ארויף, ס'טאר נישט זיין קיין קשר צווישן א איד און א גוי. וואס איז די עצה? האבן די הייליגע חכמינו ז"ל, און פארשטייט זיך די תורה הקדושה און שפעטער די חכמים, אונז געגעבן תורה מיט מצוות, וואס די תורה מיט מצוות דאס איז די ואבדיל אתכם מן העמים, דאס טיילט אפ צווישן א איד מיט א גוי, די אלע תרי"ג מצוות, די תקנות חכמים, די גדרים וסייגים, דאס איז די הבדלה צווישן אידן מיט אומות העולם. זאגט די בית הלוי. טאמער א איד לאזט נאך פון גדרים וסייגים, א איד לאזט נאך פון תורה און מצוות, ער מישט זיך אויס מיטן גוי, ער ווערט היימיש מיטן גוי, עס קען אבער נישט זיין, א איד מיט א גוי גייט נישט צוזאמען, מוז מען זוכן א צווייטע עצה וויאזוי אפצוטיילן דעם איד פונעם גוי, וואס געשעט דעמאלטס? מאכט דער אייבערשטער א שנאה אז דער גוי זאל פיינט האבן די איד, אז דאס זאל מאכן די הבדלה בין ישראל לעמים. אידישע קינדער זענען געווען אין מצרים, אידישע קינדער האבן אנגעהויבן זיך נאכצולאזן, זיי האבן זיך אויסגעמישט מיט די גוים, ס'איז נישט געווען קיין הבדלה, ס'איז נישט געווען ווער זאל אפטיילן, וואס איז געשען? ויקוצו מפני בני ישראל, די איינציגסטע עצה איז געווען אז דורך דעם האט דער אייבערשטער געמאכט אז די גוים זאלן זיך פארמיאוסן פון אידן, אנגעזייעט א שנאה אז די אומות העולם זאלן פיינט האבן אידן אז דאס זאל זיין די הבדלה בין ישראל לעמים, ס'מוז זיין א הבדלה! אז א איד האט שכל, מאכט ער די הבדלה דורך דעם וואס ער היט תורה ומצוות און ער טיילט זיך אפ פונעם גוי. ווי נענטער א איד ווערט מיט א גוי, דארף קומען א שנאה וואס דאס ברענגט פארשידענע צרות און פראבלעמען. ער זאגט דאך א פשוט'ע זאך, נארמאלערהייט אז מען טראכט אריין לאגיש, וואלט געדארפט זיין אז לאמיר זאגן אידן זענען פארפיינטעט ביי אומות העולם, עשיו שונא ליעקב, במשך אזויפיל יארן דארף נאכלאזן די שנאה, יא? ווערט היימישער, נאך היימישער, דערווייל פארקערט, וואס פאר א יאר לענגער ווערט די שנאה שטערקער און שטערקער, וואס איז די פשט? תירוץ איז זייער פשוט, ווייל אז מען לאזט נאך פון תורה און מצוות, איז דער ואבדיל אתכם מן העמים דורך צרות רחמנא לצלן, דורך שנאת העכו"ם. מורא'דיגע בית הלוי, רבי ישראל סאלאנטער האט געזאגט, ניינציג יאר פארן קריג, ווען די רעפארמער האבן ארויסגעגעבן אין דייטשלאנד א היתר פאר אידן חתונה צו האבן מיט גוים, האט רבי ישראל סאלאנטער דעמאלטס געזאגט, פון דעם היתר חתונה צו האבן מיט גוים, העט עטס זען העט ארויסוואקסן א איסור פון די גוים חתונה צו האבן מיט אידן. זייער פשוט. ווייל א טאמער האט עטץ אפגעהאקט דעם ואבדיל אתכם מן העמים און עטץ ווערטס היימיש מיטן גוי, העט דער גוי ארויסגעבן א גזירה, און נעבעך נאכדעם וואס איז געשען ווייסט מען דאך ניינציג יאר שפעטער וואס איז געשען. דאס איז א. דאס איז דאס איז דער דאס איז דער דאס איז דער ואבדיל אתכם מן העמים, מען דארף פון דעם מורא'דיג נזהר זיין, אז וויפיל מער א מענטש מאכט גדרים וסייגים, און ער פרובירט זיך אפצוטיילן פונעם גוי, נישט האבן קיין שייכות מיטן גוי, נישט אין אכילה, נישט אין שתיה, נישט אין מעשה הגוי, היט עס אפ אז דער גוי זאל אונז נישט אזוי פיינט האבן, עס זאל נישט זיין קיין צרות פון די גוים, ווייל דאס ווערט די הבדלה, אבער א הבדלה מוז זיין. און איך וויל מסיים זיין מיט א ווארט וואס איז וויכטיג מעורר צו זיין. אונז ווייס מיר דאך אז די עצה דערצו איז, מ'האמיר דאך גערעדט, אונז דארף מען טון וואס די חכמים זאגן אונז, אונז האמיר יעצט גערעדט פון די איסור פון בישול עכו"ם, וואס בישול עכו"ם האבן חז"ל געמאכט, דאס איז די גדרים וסייגים וויאזוי א איד זאל זיין ואבדיל אתכם מן העמים און נישט האבן קיין שייכות מיטן גוי. ס'מאכט זיך, כ'וויל פארציילן א זאך וואס כ'האב געהערט פון מיין טאטן זאל זיין געזונט, וואס ברענגט ארויס די חומר פונעם איסור פון בישול עכו"ם, ווי ווייט מ'דארף נזהר זיין. ס'איז פארהאנען אמאל א מענטש, ער איז זהיר זיין גאנץ לעבן, אין יעדע פרט ופרט אין תורה ומצוות, בכל דקדוקיה ופרטיה, און סא, אמאל אין די עלטערע יארן ווערט מען נכשל. ס'איז דא, מיין טאטע האט מיר פארציילט, א אינגערמאן האט אים געפרעגט אמאל א שאלה. ער האט חתונה געהאט, ער האט חתונה געהאט, די שוויגער זיינע איז שוין געווען א פרוי אליין, און זי האט געהאט א משרתת'טע וואס האט וואס האט זיך אפגעגעבן אין שטוב, און זי נעמט קער פונעם גאנצן קאך, זי די גאנצע ווערטשאפט, זי איז א היימישע, זי איז דארטן אין שטוב יעדן טאג 24 שעה. און ער פרעגט עפעס אזוי ווי, ער ווייסט נישט, ער איז נאך די חתונה, ער עסט ביים שוויגער, אבער ער פילט זיך עפעס אומבאקוועם, כאטשיג די עסן וואס מען ברענגט, ברענגט מען פון די קינדער, היימישע עסן, אבער א גוי'טע נעמט קער אין קאך, ער פילט זיך, מעג ער עסן פון דעם קאך צו נישט? און מיין טאטע האט אים געזאגט אז ער זאל זיך אפהיטן דערפון, שטיין ווייט, מען קען קיינמאל נישט וויסן, אפילו טאקע מען ברענגט אידישע עסן אהער אהין, א משרתת דרייט זיך אין קאך, ס'איז עפעס נישט בא'טעמ'ט. נישט לאנג שפעטער פארציילט די אינגערמאן איז ער געקומען פארציילן, ער איז אריינגעקומען צום שוויגער אינדערהיים,. און ער האט געטראפן דארטן ווי זיי האלטן אינמיטן קאכן פלייש מיט מילך, און ער האט אריינגעקוקט אין מיסט קאסטן האט ער געזען אז די פלייש איז געווען א שטיקל חזיר פלייש. מען דארף זיך שוין אריינלאזן אין די גאנצע שאלה פון איסור חל על איסור, חזיר מיט בשר בחלב צוזאמען. רחמנא לצלן. דאס דארף מען זייער אבאכט געבן, אז א איד אמאל א מדקדק בקלה כבחמורה אמאל אין די עלטער, מען נעמט אריין איינער זאל צוהעלפן אין שטוב, מען דארף אבאכט געבן אז יענער זאל נישט זיין קיין בעלים, נישט אבאכט, אזוי ווי מיר האבן פריער געשמועסט, זיין נזהר, און אז מ'וועט זיין נזהר אין די הבדלה, וועט מען נישט דארפן האבן די אלע אנדערע הבדלות, עס וועט זיין ואבדיל אתכם מן העמים, און בזכות זה וועט מען געהאלפן ווערן מיט א ישועה און א גאולה קרובה במהרה בימינו אמן. בשם ארגון שיעורי תורה מיר שטארק באדאנקען הרב הגאון רבי חיים שלמה מילער פאר די היינטיגע שיעור, אזוי ווי ער האט אנגעווינטשען א מזל טוב, איך האב נעכטן ביינאכט חתונה געמאכט א טאכטער ברוך השם בשעה טובה ומוצלחת, דער אייבערשטער זאל זיין א אייביגע שמחה און ביי אלע אידן שמחות, איך האף צו געבן לחיים אם ירצה השם נאך מנחה, איך בעט יעדער זאל משתתף זיין און אנווינטשן די חתן כלה, און ביי אלע זאל זיין שמחות מתוך שמחה לאורך ימים ושנים טובות. רבי חנניה בן עקשיא רבי חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוה שנאמר אדני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. קדיש. נו זאג זאג. אדוני.